paccayabhajjanīyā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya na hetupaccayā, yathānulome hetupaccayo viṭhārito, evaṃ bhajjanīyepi na hetupaccayā viṭhāritabbo. Tatiyā kusaladhammā paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya na ārammaṇapaccayā, na adhipatipaccayā, na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na sahajātapaccayā, na aññamaññapaccayā, na nissayapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā, na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā, na kammapaccayā, na vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no atthipaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā, no avigatapaccayā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, yathānulome ekekassa pattassa ekamūlakaṃ, dvimūlakaṃ, timūlakaṃ, catūmūlakaṃ, yāva 20mūlakaṃ, evaṃ bhajjanīyepi viṭhāritabbaṃ. Dukkañca pahānavaraṃ dukkhuttamaṃ, dukkhaṃ dukkañceva dukkhaṃ dukkañca, dukkhaṃ dukkañceva dukkhaṃ dukkañca, ca bhajjanīyampi nāya sukhampi ratthi. Paccayānulomabhajjanīyā. Tatiyā kusaladhammā paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā. Dutiyā kusaladhammā paṭicca. Akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, yathānulome hetupaccayo viṭhārito, evaṃ anulomabhajjanīyepi padaṃ viṭhāritabbaṃ. Tatiyā kusaladhammā paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, na adhipatipaccayā, hetupaccayā, na anantarapaccayā, hetupaccayā, no avigatapaccayā.